अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báfiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom asó. Mi onorár bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorár muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 7 tarík Októbor 2024, aijjar hóbor óilde Mongdur bútore larái solédde híin ódda, ar endilla Bangladecór Rohingya ókkolor hálot solédde híin, ar Pakistanor mare Imran Khanor sapotar ókkole demonstration goijjé dé híinor babote hoiyúm buli acá gorí. Zibá niki Arkan Express News buli hoi asé, ibáye Mongdor ehón hálot solédde héçe laráir babote hoiyúm eén hoiyóre leikké. Mongdor thon ziyán niki asé yían basi asé dé ekkada thon yíanor mare ekkada gáñthi asé. Ziyánore Nakaka 5 buli hoiyóre hoó, yíanore kobza goríbolla buliyóre Mog bagir torfóttun din bodin kucíc ókkol gorér, kintu híin Mog bagir átot no za fán, militariye sairó dhakottún filin loiyóre ai ai hámla ókkol gorédde gorér, átiyar ókkol, saman ókkol, baade hána finar modot ókkol ar fúañti fúañti manúic ókkoló foóñsar buli hoiyóre yó hoiyé. Ar Mog bagi ze niki asé, itará da militari dormiyanit larái ókkol Ogost macór lotiyóre cúru óiyóre endilla becá beci gáñthi ókkol kobza goilleyó Mog bagiye héndilla ziyán Nakaka 5 asé, yíanore kobza gorí no fare, kintu Mog bagi da militari larái dormiyani mare hás goríyóre fúañti fúañti Rohingya ókkolor yó farattún saf gorér, ar saf gorédde héttun fúañti fúañti Rohingya koumor din niki lekáfora goijjé dé Rohingya foicá ola ókkol, baade hítararé nojuwan ókkol iínoré dóriyóre becá beci zulum ottasari ókkol gorér ar thiañ foicá usól gorér, fúañti fúañti Rohingyar maiyafuaindóre tarár sakkámor mare ham goráibolla ar taráttun mone hoódde hé torika loi estemal goríbolla yó maiyafuainó dóri dóriyóre lizar goidde yíanor yó dahá za. Baade Mongdor héndilla uttor dhákor Matainnam mariyó zeén niki Mog bagi ókkol asé, itará kobza gorí nizam mariyóre cántir sáte héndilla tágedde héçe. Zeén niki Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA hoóde, itarár torfóttun héndilla lorasora gorédde héçe, larái ókkoló gorér ar héçe Mog bagi becá beci morer buli hoiyóre yó hoiyé, ar héndilla Mongdor doóine ziyán Thompyut, Tamenta, Zimbaiya, baade Cuempau, Thaiyé, Longdung, zeén niki fara ókkol asé, iínor mare Mog bagi da Rohingyar freedom fighter mujahed ARSA hoóde iín loiyóre becá beci mukabela ókkol ór héen hoiyóre Arkan Express News or torfóttun lekédde yíanor yó dahá zar. Itará ARSAr ulda óileyó Arkanor bútore solédde hálot híin inkar gorí no faredde yíanolla honó dhilla goríyóre tará leké. Kintu zeén niki ARSAr báiyain ókkol asé, itará héndilla beca diya sailé gorib maincór fuain baade héndilla Arkanor azadir kúab loiyóre nizor cánti no sai, bafmar cánti no sai, foicár cánti no sai, bosóra bosóri héndilla murar mare gaáre zukore hábai héndilla dóilla bodóilla duk tokoliforé sámna gorí fúañti fúañti héndilla decór hókumot ar átiyar dóijje dé faáthi ar nizor koumor nainsáfi ulda hoóiya faáthi ziín niki asé, itarár udda galali fúniyóre nizor Arkanor azadilla, nizor maa boinaindor hókolla ar zulum goijjé dé, inor bodolalla lagatar zin zalem kafer ókkol asé, itarar loiyóre mukabela gorér. Kiyólla hoilé, zin Mog bagi asé, itara kafer de hísafe, Rohingya zin niki asé, itara musolman de yíanolla sai sitiyóre ettorfiya zulum ottasari ókkol gorér, ar orora faingor mazé zin niki Mogor hotá hoibar ejazot asé de, kaintuka hoóde íte hoóde Arkanore basaibar hár ekzon zin niki Arkanor mazé táke, itarar zimmadari en hoiyóre hoileyo tolottún zin niki tarar fous ókkol asé, Rohingya ókkolore beca beci zulum gorér, yíanore saiyóre Rohingya ókkolore lagatar zulum ódde inor bodola hámaka loiyum buli hoi, zin niki Rohingyar híro ókkol asé, itarar torfottún elan gorédde yíanore yó dahá za. Ar híinore bana diyóre zin Mog bagi ókkol asé, hítara ek farattún ek farat Rohingya ókkolore zaito no der, raidda karfi der, ar raidda karfi der de héçe Mog ókkol farar mazé aiyóre farailla ókkolor cizbit zin niki asé, inore yó sur gorí loi zagói. Ar endilla zodi niyoliyóre tarare loraibólla dekédde, endilla hálotor mazé zadde óite gile Mog bagiye dóri tarattún gunári lo, aró fottí fara fara endilla fañs zon, fañs zon fottí din fara yó diya foré, Mog bagire song gora foré de, yíanore yó dahá za. Rohingya koumor uore zibá niki sáñza military council e yar age lótiyóre diyóre raikkíl de fara buli hoiyóre, Kingson buli hoi, zibá Rohingya koumottún fottí fara farar matár mazé endilla fañs zon, fañs zon Kingson diyóre Mog military zin niki asé, itarare song gora foittó, ar hítara king lek gorédde héçe honó ekzon yáto gungiye, yáto tam nai, yáto dhammara mare gali goijjé, e tunor mare tarare dóriyóre mara dóra goittó, endilla zulum ottasari ókkol goittó, thiañ foicá usul goittó de torika zibá niki asé, ibáre lagatar Mog bagiye baki raikké de yíanore yó dahá za. Ar ódode endilla zin niki Mog bagiye kobza goijjé de zaga híinot hás goríyóre Rohingya ókkol aijja 2012 lótiyóre internally displaced person, IDP boniyóre táikke de, itara yó honímmikkattún ham hozzo gorí no fare de no fare, bidecóttu modot goittó, iíno no fonor zoriya beca beci duk far, fúañti fúañti tarár uore kuduroti mosibotor zoriya beca beci Ruáingga ókkol moredde, endilla dahá zar, endilla saf faní, saf hána no fonor zoriya, leder feder endilla ze kessú fai kessú foranor dosó fonor zoriya, ehón goto macor mare ziyán niki Proctor IDP camp héndilla diyanor mare 20 zon foijjonto Ruáingga mori giyói, ziín niki galamanir zoriya buli hoiyóre Ruáingga ókkole hoódde yiánoré dahá zar. Ar héndilla 20 zon foijjonto ziín niki Sintemmadda baade Annoiya ziyán niki asé, Annou iye ziyán niki camp, IDP camp asé, iínottún 20 zon foijjonto Ruáingga héndilla hána fina saf sutura no fonor zoriya, galamani biyaram óiye, galamanir dabai no fonor zoriya Ruáingga híin mori giyói buli hoiyóre yó hoódde híanoré zana zar. Ar héndilla Arkanor bútore beca beci zulum ottasari ókkol soledde híanolla buliyóre héndilla maa bafe nizor fuain de moka loi fare, hé moka loiyóre héndilla hozzo loi fare, yáto bidecor mare ekana fuci asé ítarar fotá to dóri fare, héndilla torika loiyóre, de niki Ruáinggar nojuwan ókkol, maiyafuain ókkol héndilla asé, ítarare héndilla oinno decor mare de feçaile honó dhilla jan basibo, yáto foóñsi fare de óite gile hátkana añáráre modot gorí faribo, en hoiyóre hé diyan loi nizor jan basaibólla beca beci Ruáingga ókkol dec sáriyoré zaibólla kucíc gorédde, iínoré Mog bagiye moka banaiyóre héndilla tará dalali ókkol gorédde, iínoré yó dahá zar. Héndilla Arkanor ziyán niki Aikkaftón asé, híanor ziyán niki Tendami Mipyathai ziyán niki asé, yiánor fosín dhakottún endilla military council or torfóttun fára dedde hítara andecá lagiyóre ekkada buñçoré deikké ar buñth yíanoré fáyar goríyoré dhaikké bar nuaiyé mottor lorai lizai dóijje, baade ódode aró 13 mail ekkána gorí dure, ze niki arekkada buñçoré lof faiyé, kulahale tará diyán buñth dóijje buli hoiyé, ar diyán buñth híinor mare 13 zon foijjonto Mogor fuain asé hoódde yíanor yó zana giyé. Ar héçe 300 foijjonto Ruáingga ókkol asé, ziínoré endilla oinno mikká lizai boilla Mog bagir torfóttun kucíc gorér buli hoiyóre yó endilla military hóbor ókkolor mare dahá zar. Ar bekanuni ziín niki Ruáingga ókkol endilla Punajuengottú Malamaing endilla buth loiyóre zadde héçe zibá niki Kuling buli hoiyóre asé, íte Malamaingor mare endilla lakken goríbo, híte arbar híantu oinno mikká fargaraibó de buli hoi, taráre sai goranor mare faa giyé. Ar ziín niki ehón military torfóttun Bormar bútore endilla buth goríbolla entezam gorédde héçe zibá niki decór bútore census asé, ibáre goríbolla buliyóre endilla military council or torfóttun ziín niki Arkanor bútore fañssán thon tarár kobzar mare asé, iínor mare sai gorédde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar héçe sai gorédde héçe ziín niki Mog bagiye hoó, e mutabek ekkada yó óide dahá no zar, kiyólla hoilé taráttun ziín niki sai gorí aiccé hítararé endilla góror mar boitó hoilé de tará no boiyóre endilla meçir mare boi, tará sai gorí giyé goi hoódde yíanor yó dahá giyé. Ek lombor mare tará sai goijjé de héçe tará ekku fúañti family hozon asé, iínor babote sai goijjé. Dui lombor mare ziín niki family ókkol asé hítarar boc, yáni ki óiye de tarikor babote malumat goijjé. Tin lombor mare tarár ziín niki qualification, yáni lekáfora hoddúr goijjé, iínor babote malumat goijjé. Sair lombor mare ziín niki family ókkol asé, ítara ki ham goré, iínor babote. Baade fañs lombor mare endilla biya goijjé né naki abiyata, ar biya goijjé de íba hoçiyar, ar íbattú fuain cuain ozon óiye, iínor babote héndilla sai gorí baade yíanoré census gorá giyé buli hoiyóre ekkada sticker mariyóre zagói buli hoiyóre yó héndilla hoódde yíanor yó dahá za. Ar ziín niki Bormar military ókkol asé hítara héndilla tará kobza goijjé asé de zaga híinor mare buth goraiyóre tará legitimate hókumot de yían duniyaré daháibolla buliyóre kucíc gorér, kintu ódode fúañti fúañti ziín niki PDF ókkol asé ítararé héndilla siyasi torika loiyóre siyasi hók ókkol hásil goríbolla buliyóre átiyar felaiyóre siyasi torika loiyóre boithók boi mamala hál goríbolla dorhás goillé ar dawot dilé yó, ziín niki átiyar dóijje de party ókkol asé hítara añára kobul no gorí, kintu ekkán ma kobul ówa zaibo, siyasi duniyattún military hoóde insáf gorí baáre zoó foribó, osúzodi siyasi duniyattún military baáre zargói de óite gilé, ziín PDF ókkol átiyar dóijje de party asé, ítara boithókor ma hotá hoibár endilla ekkán rasta asé buli hoiyóre yó hoódde yíanor yó dahá. Ehá ziín niki bidecót mariyó héndilla hókumotolla buliyóre sóiyi ziín asé, ítararé ímmikka saf diyóre becá beci zulum ottacari ókkol goré de héndilla yó dahá za. Esatolla zibá niki Pakistan asé, Pakistanor zibá niki furan Prime Minister Imran Khan hoóde híba héndilla biccác no goré buli hoi parliamentottún héndilla bút goríyoré íbaré félai donor baade becá beci pablik ziíne niki íbaré saport goré héndilla demonstration ókkol goijjé, gorónor baade íbaré ziyólor mare dhoilla dhoilla kes ókkol dháli félai diyé, yíanolla dui tin foijjonto íbaré niyalai no de. Íbar saportar ókkole héndilla demonstration ókkol gorát táibo buli hoiyóre hoiyé. Ar héndilla goto 2 din, 4 tarík, 5 tarík, zibá niki Prime Minister Imran Khan asé, íbaré saport goré de ziín niki membar ókkol, hás goríyoré Pakistani ókkol asé, ítara becá beci demonstration ókkol gorónor zoriya Indiyar mare 4 tarík, 5 taríkor mare mobailor net ó bon gorí félaiyé. Ar fúañti fúañti ziín niki security force ókkol asé, hítara ziín demonstration ókkol gorér, hítararé héndilla mukabela ókkol tará loiyóre, fulic loiyóre mukabela ókkol óiye, kintu PTI partyr zibá niki hókumot accíl, íbaré saf diyóre, boumendi niki demonstration ókkol asé, iínor yó gorát asé. Baade PTI de niki activist ókkol asé, ítara Oktoboror 4 tarikká ziyán niki Khyber Pakhtunkhwa buli hoiyóre state asé, yíanor mare beca beci demonstration ókkol goijjé, ar goijjé de héçe de niki fulic ókkol asé, ítara loiyóre beca beci mukabela ókkol óiye, ar de niki fulic ókkol asé, ítara de niki borofor container ókkol asé, iín loiyóre rasta ókkol bon gorí félaiye, ar héndilla sukor faní zade gasor bom ókkol ó maijjé de yíanore zana giyé. Ar Oktoboror 5 tarikká hókumotoré saf dibolla buliyóre ziyán niki Islamabad asé, yíanor mariyó héndilla demonstration ókkol goijjé. Ar zibá niki Pakistanor hókumot asé, ítara Oktoboror mare hás goríyóre zibá niki Xinjiang SCO buli hoiyóre ilakeng óibo, ibálla buliyóre security mozbut goríbolla iínoré saf goríyóre kucíc gorédde yíanoré yó zana giyé. Ar héndilla híinoré kaim rakíbolla, peace rakíbolla buliyóre demonstration gorédde héttun 550 zonor uore foijjonto dóijje buli hoiyóre Pakistanor Home Minister Mohsen Naqvi hoóde ibár torfóttun hoiyé de yíanoré yó zana giyé. Ar Oktoboror 5 tarikká ziyán niki Lahore town asé, yíanor mariyó héndilla demonstration goríbolla entezam goilleyó, héndilla rasta ókkol bon gorónor zoriya demonstration gorí no fare. Ar ziyán niki Imran Khanor héndilla supporter ókkol asé, ítara zetodin foijjonto Imran Khanoré bola zuri dahati goríyóre golai zede, bekusur uggwáre golai zede, híanor mare eri no de, zetodin foijjonto añárar torfóttun górot tákiyum. Ar zibá niki Imran Khan asé, íba yó hoódde Twitteror mare, ze niki añár supporter ókkol asé, beci bahadurir sáte tuáñra mukabela goró, ar kintu cántir sáte goró, honó hotá fosad no goijjó, ar demonstration kanun mutabek goró buli hoiyóre yó hoódde yíanoré yó zana giyé. Kintu ze niki duniyar insani hókor organization ókkol asé, ítara hoódde Pakistanor mare demonstration uggwá goijjé de héçe ze niki héndilla rasta ókkol bon gorí félaiye, mobile internet ókkol bon gorí félaiye, ar ze niki nize baze hoibar azadi asé de iínoré yó bon gorí félaiye, hóbor ókkol luwa bon gorí félaiye, ar cántir sáte manúic ókkol dol óiyore lorasora gorí de iínoré bon gorí de híin duniyar kanunoré báinge. Ar Pakistan hoóde yían democracy ola dec de yíanolla buliyóre hás goríyóre dectiyar mare cánti banai rakónnan muckilati óibo de yíanolla iínoré sóiyi torika loiyóre action loonnan beca beci zoruri, duniyar kanunoré hókumotor torfóttun manonnan zoruri yó buli hoiyóre yó héndilla duniyar activist ókkolor torfóttun hoódde yíanoré yó zana za. Ar zibá niki Imran Khan asé, ibáre dhoilla bodhoilla case ókkol óiya no óiya bazai híbare golai zendilla óibo goi híbaye sóiyi hókkororé abas tulí de yíanolla buliyóre híbare ze niki gúckur ókkol asé, ítara héndilla golai féler. Ar military ódode priority hísabe military hókumot banai rakíbolla, tarar power mozbut rakíbolla buliyóre kucíc gorédde yíanoré yó dahá za. Añárar Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saite mone hoódde óile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoódde óile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor de eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.